أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أفضل الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, Allah memberikan kita kesempatan dan kesehatan sehingga kita bisa datang ke majlisul ilm untuk mendengar ayat-ayat Allah dan mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, apabila kita mengaji, belajar, harus teseger. Ndeq tekanggo ngantok. Karena apabila ite ngantok, sekate ngerti atau ndeq tegin ngerti sama sekali. Jari, mun de ngantok, dateng timaq pengajian, beide dateng kosong, kemudian uleq ide kosong. Apa mauq de? Nol, ndeq naraq mauq de apa-apa. Laguq rugi de, rugi de. Rugi ide tenagende siketiq ino, bueq tenagende. Kemudian waktunda, bueq waktunda. Tanpa ada hasil. Jari, dengan nuntut ilmu ino, ndeqne kanggo ngantok, mun ndeqne ngerti, harus ne beketuan, ndaqne tedoq. Ya, karena lueq batur-batur ini ndeqne semel beketuan, ino salah ino. Mun de ilaq gaweq dose, bagus. Laguq ndeq de ngerti, ndeq de faham, ilaq ide beketuan, maka ino adalah kesalahan yang besar. Jari, mun ndeq de ngerti, silahkan bertanya, beketuan juluq. Ya, supaya jangan kita ketiq kosong, uleq tendah kosong. Ya. Kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, lueq batur-batur tendah, ndeqne tao ape ne ketuan. Dengan siq ndeqne tao ape ne ketuan ino bisa jadi ndeqne ngerti atau bisa jadi ye ngerti. Laguq mudah-mudahan sone ngerti. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Leq kajian te siwah lewat, kita menjelaskan penghalang pertama manusia tidak mendapatkan kebenaran, penghalang manusia mendapatkan kebenaran si pertama ino adalah kejahilan. Jari dengan jahil, si aran jahil ino dengan ndeqne bedoe ilmu. Ya. Karena dia jahil, maka dia tidak tahu mana yang hak, mana yang batil. Baite ndaq tejari manusia jahil. Ite ketiq ngaji tujuanne ino adalah tesediq kejahilante ino. Ino tujuante. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahne ite adeq tesediq kejahilan ino. Apa perintahne Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah perintahne suruqne ite pade belajar. Apa tujuante belajar ino? Menghilangkan kejahilan. Ya. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, penghalang manusia mendapatkan kebenaran yang pertama ino adalah kejahilan. Ini yang kedua. Yang kedua, i'tiqadu ghumudul haqqi wasytibahuhu. Ha. Mengira bahwa kebenaran ino dia samar, tidak jelas. Paham itu? Kebenaran ino, ye jelas atau ndeq jelas? Jelas kebenaran ino. Ya. Kebenaran ino ada di dalam Al-Quran dan Sunnah. Allah Subhanahu wa Ta'ala suruqne ite pete kebenaran ino. Tidak mungkin Allah gine nyuruq ite mete kebenaran ino apabila kebenaran ino tidak jelas, samar-samar tidak jelas. Tidak mungkin. Ya. Ye jelas laguq mbe ye, ini perlu pelajaran. Faham ite? Faham ite atau tidak faham? Jadi, kebenaran ino ye jelas. Tidak mungkin negin bener mun ndeq dia jelas. Tidak mungkin dia bener apabila dia tidak jelas. Ye bener, ye kenaq karena ye jelas. Faham insya Allah? Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, penghalang kedua untuk mendapatkan kebenaran ini, meyakini, mengira, merasa bahwa kebenaran itu tidak jelas, samar-samar. Ya. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, contohne nengke. Apabila araq baturte ye sakit, dateng ide ziarah, apa sakitne, misalne ye sekedar mencret. Mencret ino kan apa obatne? Gampang obatne, mudah obatne dengan mencret ini. Laguq ketoq ide ziarah. Apa penyakitne, Pak? Oh ya, saya mencret lah, araq baturte telu jelo ne mencret mate ye. Ya. Nah, dengan si maraq ini amun tekenoq ya, semangatne sehat ino hilang. Sehingga fisikne jadi lemah, sekatne bau sehat. Ya. Laguq apabila ide ziarah leq batur de si sakit ino, apa penyakitne, Pak? Saya mencret. Aduh, gampang ino. Ini pucuk ambon, anu, atau apa aran, pucuk nyambu. Ya, de anget-anget de pucuk nyambu, dia sehat wah ide. Ini becatne sehat. Faham ite? Nah, begitu juga ini masalah ini. Apabila parande ye si kenaq ini ye sekat, ye tidak jelas, maka akibatne ndeq gen nuntut ilmu. Ya, telang semangat de nuntut ilmu karena parande si aran hak ini, kebenaran ini, ye sekat. Nggak usah sudah kita belajar karena ye sekat laloq ini. Mari kita baca. اعتقد كثير ممن لا تحقيق عنده ولا خبرة له. Banyak orang yang tidak mendalam ilmunya. Ndeqne bedoe pengalaman. Jarang ngaji. Jarang mendengar pengajian. Ya. Mereka mengira bahwa kebenaran ino sulit untuk dicari. Sekat mete ya. Padahal, subhanallah, ndeqne mungkin kebenaran ino akan sulit. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala suruqne ite pete kebenaran ino. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala badaqne ite kebenaran itu ada di dalam Al-Quran dan ada di dalam Sunnah. Ya, sekat ino ki. Ndeqne sekat, karing de pete ya, mbe taoq de pete ya, Al-Quran dan Sunnah. Ya, nangke mun de suruq baturte, silahkan belikan saya mangga. Mbe taoq tebeli mangga? Tono leq Aimal, di pasar Aimal. Gampang, langsung aning peken Aimal, kemudian gine beli tono. Tapi mun de suruq, Silahkan belikan saya mangga. Di mana? Wallahu alam, pokoknya beli sudah. Kan bingung ya ini. Di mana saya beli ini? Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala suruq ne ite pete kebenaran ino. Kemudian dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kebenaran ino ada di sini, di sini. Bekaring tebukaq doang ya ini kan. Faham ino? Baik. Kemudian, jadi, lueq dengan parane kebenaran ini ya sekat. Sekat temete, sekat temauq ya. وزاد من رسوخ هذا الاعتقاد ما سطره دعاة التقليد من شروط للحكم على المسائل والأحكام. Kebenaran ini semakin sulit. Ya. Bagaimana ini semakin sulit? Karena piaqangne ya cara untuk mendapatkan kebenaran ini harus nengeni, harus nengeni, harus nengeni, sulit sehingga dengan awam, lah ternyata sekat temete kebenaran ini, sudah nggak usah dicari sudah. Jari, ada dua penyakit. Penyakit si pertama, ida paranda kebenaran ino ya sekat. Kedua, araq dengan mengatakan jalan untuk mencari kebenaran ino ya sulit, ya sekat. Sehingga burung ida pelajari ne kebenaran ino. Ngerti dah? Hah? Tetu ndeq ngerti ni? Ndeq tekanggo ngajaqang ni masjid ini. Alhamdulillah. Hah? Jadi, واعتقاد صعوبة الحق جعل بين هؤلاء المعتقدين وبين الحق حجابا مستورا. Karena lekan awalne, parane kebenaran ino ya sekat, sehingga terhalanglah dia dari kebenaran ino. Ya. Karena parane sekat, sehingga dia tidak mau belajar. Aduh, ya sekat, nggak usah sudah kita belajar. Ya sekat lalu ini. Sang dia bau isiq ta. Ya, bahkan lueq jemaah-jemaah ta, kereng tesuruq ya pada silahkan baca Quran. Belajar baca Quran, ndeq tao, ndeq tao belajar baca Quran. Laguq, ya sekedar dua jelo, telu jelo ne belajar, kemudian jeraq ne belajar. Kenapa? Ya sekat lalu. Sang ndeq temampu ruane. Ya. Sehingga subhanallah, sampai ne toaq, sampai ne mati, ndeqman tao belajar Al-Quran. Kenapa? Karena parane ya sekat. Padahal, subhanallah, mun ne belajar, mun ne apa istilahne, mun ne tekun belajar, insya Allah, sejelo, dua jelo, atau sepekan, dua pekan, jeraq ne sekat. Faham ide ini? وحائلا يحول دون نظرهم في المسائل المتنازع فيها. Dan keyakinan yang seperti ini membuat kebanyakan manusia tidak mau mempelajari masalah-masalah yang belum dia ketahui. Ya. فضلا عن تنقيحها. Apalagi ne belajar, adeq ne tao bedayang ini ya salaq atau ya kenaq. Belajar saja tidak mau. Belajar ini ndeq mele. Ya, apalagi ne gen tao mbe si kenaq, mbe si salaq. نسأل الله السلامة والعافية. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini de inget ya, ndaq sekali-kali de lupaq bahwa apabila ide mati dalam keadaan ndeq de mele belajar, ngumbe ke beleq dosande ino. Ya. Mun de mati, ndeq deman belajar, ndeq de mele belajar. Ya, luar biasa beleq dosande. Karena, kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sadeqne apa kemelende, sadeqne ide siq Allah. Bale melende, sadeqne ide siq Allah. Coba de gitaq alaq ribuan manusia ndeqne tesadeq bale siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe taoqne idup? Gelandangan, jari ne tono leq tengaq langan. Atau di bawah kolong jembatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sadeqne ide makanan, araq ribuan jutaan manusia tidak diberikan makanan oleh Allah. Ya, Allah sadiqne ide pakaian, araq ribuan jutaan manusia Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memberikan mereka pakaian. Ya, jadi selapuq si sadiqne ide siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuan apa? Tujuanne adalah adeq de pade belajar. Laguq ndeq de belajar. Kah, Allah jemaq sili atau ndeqne sili? Sili. Ya, nangke anak jarinde, sadiqde ye kepeng, nih naq pergi bayar SPP. Ya, sadiqde ye kepeng, adeqne bayar SPP. Ternyata anakde ini ndeqne bayar SPP, kadune ye main game. Ya, sili ide atau ndeqne sili? Sili. Silinde no setengah apa lueq silinde, beleq silinde? Beleq silinde. Ya, ide lelah mete kepeng, kemudian adeqne bayar SPP, ke anakde ternyata ndeqne bayar SPP. Digunakan untuk main-main kepeng no. Bahkan luar biasa sili. Mungkin gorokde ke anak ini. Saking gedekte. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala jemaq gine sili gati apabila wah sadiqne apa kemeleqde, laguq ndeq de mele belajar agama. Faham ide ini? Nah. Wa talabul haqqi wa tabayyunuhu wa kasyfuhu fi hadhil ayyam ashalu min qabl. Ha, perhatikan ini. Mencari kebenaran, menjelaskan kebenaran, ino lebih gampang daripada dahulu. Ya. Kebenaran, mencari kebenaran, laeq ino ye sekat. Ya. Te bedoe kitab, laeq ino sekat. Bahkan para ulama laeq, adeqne bedoe kitab, sanggupne jual balene. Ya. Ada kitab yang dikarang oleh Al-Imam Nawawi, aranne Kitabul Adzkar. Ino aran kitab ino. Apa aranne? Al-Adzkar, zikir-zikir. Dikarang oleh Al-Imam Nawawi. Ya. Kitab ini terkenal. Sampai-sampai mereka mengatakan, "Bi'id dar wasytaril adzkar." Nggak apa-apa, jual rumahmu dan beli kitab Adzkar. Jual rumahmu dan belilah kitab Al-Adzkar. No. Sampai ne sanggup jual balene. Mun ne jual balene berarti ndeq ne gin bedoe bale, bengkok ne tindoq, bengkok ne anu. Tapi tidak apa-apa. Tidak masalah, yang penting ne bedoe ilmu. Ino dengan laeq. Ya. Dengan nangke tidak apa-apa kita tidak punya ilmu, yang penting kita punya motor bagus, mobil bagus, tanah yang luas. Ke. Ngeno perbedaan dengan laeq kance dengan nangke. Dengan laeq ino sanggup ndeq ne bedoe apa-apa. Bahkan bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, ada di antara ulama salaf, ya, adeqne mauq beli kitab, gadene apa, jadi piaqne jaminan, dijadikan jaminan apa? Atep balene. Adeqne mauq beli kitab ino, sampai atep balene gadene ya. Ya, ndeq kene maraq angkun dengan nangkep bangket, maksudnya jadikan sebagai jaminan. Ya, nangke ide ini, apa-apa kitab si melende no, timaq ndeq nyugulan kepeng pun bisa. Karing, mbe HP no. Ha. Karing de tik, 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 tik. Sugul ye kitab ino leq HP nde. Ndeq dulaq nyugulan kepeng. Laguq araq ke dengan no. Ya, ndeq naraq. Jari bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini keadaan luar biasa bahayana. Ya, mati tanpa ilmu ino luar biasa cengina. Ya, jari de sabar sekediq de denger ucapan te si panas-panas ini. Tujuanne adalah supaya kita selamat semua ino melente. Ya, ndeq naraq so niat mele penyakit ini de. Laguq ini harus disampaikan. Dedemen, ndeq dedemen, harus dedenger ye ini. Ya. Jari, dengan laeq ino sanggup ndeqne bedoe bale, sanggup ndeqne bedoe apa-apa, yang penting dia punya ilmu. Ya. Laguq ite nangke ini, sanggup ite ndeq tebedoe ilmu, sok tebedoe motor. Bedoe mobil atau bedoe bale atau bedoe jubah baru. La haula wala quwata illa billah. Degenti ye mate ke tanaq de si 10 hektar ino? Tidak. Ya. Nah, jadi Syekh mengatakan, "Wa talabul haq." Mencari kebenaran. "Wa tabayyunuhu." Dan mengetahui yang benar, yang salah, dan yang benar. "Wa kasyfuhu fi hadhil ayyam ashalu min qabl." Lebih gampang dari sebelumnya. Maka dengan demikian, ndeq naraq wah alasan bagi ndai selapuq ndai ini, ndeq naraq alasan mengatakan, "Oh ya Allah, saya tidak tahu." Kan jemaq kenoq nai Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Saya sudah mudahkan kamu untuk menuntut ilmu." Karing tik, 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 selapuq kitab araq leq HP nde. Kenapa kamu tidak lakukan? Ya. Jadi, ini apa arane hujjah leq ide jemaq ini. Ya, akan menjadi saksi leq ide jemaq ini. Kan kadang tenyampeang leq ide laguq ide ndeq demen denger, ndeq demen denger ya. Ya. Selapuq de leq balende ini araq doang Al-Qur'an. Ndeq naraq ide ndeq naraq Al-Qur'an leq balende. Ya. Laguq Qur'an ino ndeq doang bace ya. Jadi Qur'an ino gine bersaksi jemaq, "Ya Allah, tanggal sekian, tanggal sekian, saya dibeli." Kemudian toloqne ite leq rak ino. Bahasa ite apa? Rak ino toqne toloq ite sampe kusede leq toqne leq rak ino, ndeq wah bace aku ongkan. Ya, kan Al-Qur'anu syahidun lak aw alaik. Qur'an ino akan menjadi saksi untukmu atau menjadi saksi yang jelek untukmu. Bersaksi Qur'an ino. Ya. Kemudian, "Wa dzalika litayassuri asbabil wuqufi alaihi, imma binadharil insan bi khassati nafsihi aw bil isti'anati bi ghairihi." Jadi, ilmu di zaman kita ini telah dimudahkan oleh Allah. Ngumbe carane? Mungkin kita bisa membeli kitab. Apabila kita tidak bisa membeli kitab, bisa di-download kitab ino. Ya, jadi apa alasan de nengke? Apa kira-kira alasan de? Seandainya jemaq, "Oh ya Allah, saya tidak punya kitab." Kalau kamu tidak punya kitab, kenapa tidak download di sini? Pire kitab melene, ribuan kitab, ndeq dulaq bayar, ndeq dulaq nyugulang kepeng. Ribuan kitab araq leq HP nde. Ya. La ilaha illallah. Laguq ite biasane kadun te HP ne beli sebie. Ya, jual ini, jual ino, tidak dimanfaatkan untuk apa? Menuntut ilmu. Kemudian, au bil isti'anati bi ghairihi, atau minta tolong kepada orang lain. De beli kitab ino, atau minta tolong kepada orang lain. Apa maksudnya minta tolong kepada orang lain ini? De pete batur-batur de si tao ino, "Coba jelaskan saya ini apa artinya ini. Saya belum faham masalah ini, tolong jelaskan saya." De beketuan. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanya kepada orang-orang yang tahu jika kamu tidak tahu. Ka. Tanyalah, ini perintah atau tidak ini? Perintah. Ha. Perintah ino, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyuruqne, suruqne ite gaweq ye atau tidak? Suruqne ite gaweq ye. Berarti perintah ino apabila ndeq tegaweq ye, berdosa ite atau ndeq berdosa? Berdosa, karena ini perintah. Ya. Jadi, seandainya tokol ide kance seninaq de, berbeda pendapat ide kance seninaq de. Seninaq de mengatakan, "Ye ngene-ngene cara ente berwudu." Atau misalnya masalah sujud, seninaq de mengatakan, "Harus tangan duluan, harus lutut duluan." Berbeda pendapat ide kance seninaq de. Nah, apabila ada perbedaan pendapat, harus ada apa? Penengah. Nengke ndeq naraq penengah de ini. Harus de mete penengah. Dan penengah de ino harus lebih alim lekan ide dan lekan seninaq de. Sai ino? Ha? Ustad. Ya, Depete Ustaz, nangke malam kelem-kelem, ngumbe cara depete Ustaz? Karing de telepon ya. Ya, telepon ya, "Ustaz, ini senina aku ngene angkatnya, Ustaz. Saya begini, kira-kira ngumbe pendapat si kena?" Ha, jadi gampang kita menuntut ilmu. Ya, dengan lain ulaq ya safar, perjalanan jauh. Ya, kan wah sampai ante tipaq ida Al-Imam Ahmad berangkat ya lekan Baghdad, Irak lekan berangkat. Tujuan apa? Tujuannya adalah adeqne mauq bedait kanca Abdul Razak As-San'ani. Abdul Razak As-San'ani perawi hadis. Jadi Al-Imam Ahmad melene beketuan tentang hadis. Dari siapa? Dari Abdul Razak As-San'ani. Berangkat lekan Irak ke Mekah. Pira kilo ino? Ha? Seribuan kilo lebih. Bukan bagiqnya ke Mataram. Ya, kemudian leq zaman Imam Ahmad ino tidak ada kendaraan, tidak ada jalan raya bagus maraq ini, tidak ada. Lekaq nae ya lekan Irak sampai ke Mekah. Ya, nangke ida munne bueq bensin da, mele ke ida lekaq nae lekan Jorbat ke bagiqnya ke, ndeq naraq ida pada mele. Ya. Ini Irak lekan lekaq sampai ke Mekah. Sampai di Mekah, ternyata dengan si pete neno sudah berangkat ke Madinah. Mekah Madinah ini kira-kira 500-an kilo. Lekaq ye sambil nepungguq apa? Kitab-kitabne. Kah, wah kede mauq lekaq 500-an kilo. Ha? Nah, mungkin sekedar sekilo, 2 kilo taoqne pengajian ino, ibuk kede lekaq nae. Ya. Macem-macem alasan de. Ndeq tekuat lekaq atau macem-macem. Kan dengan laeq ino, ini cerite dengan laeq ini. Ya. Dengan Sembalun ino mun gin jual apa aranne bang kesunene lekaq nae lekan Sembalun sampai Aikmel. Sanggup ne lekaq nae. Ya, ino untuk mendapatkan keuntungan dunia. Masa surge Allah ino ndeq de sanggup lekaq nae, lekan Jorbat sampai Aikmel? Ya, mun urusan dunia mbe-mbe aning de lekaq, sanggup ide lekaq. Timaqne ujan, timaqne guntur, genter. Amun masalah dunia nomor satu ite. Timaqne panas, timaqne ngumbe-ngumbe, aroan ndeq peduli. Ya. Nah, tiba leq pengajian, tokol, ndeq ulaq ngumbe-ngumbe, leq sekedarne tokol doang, perhatikan pengajian, baruq temulai, "Innal hamdalillah," wah ngerok ya. Ya. Nah, kira-kira mun ngene carante ini kita mau ilmu. Ya, apa kira-kira mau te? Ini lekaq ya, dari Irak ke Mekah. Ternyata sampai Mekah, beruah berangkat ya ning Madinah. Lekaq ya malik ning Madinah. Sampai di Madinah, ternyata dengan si pete ini sudah pulang ke negeri Yaman. Lekaq ya malik tipaq Yaman. Ya, sampai Yaman wah bueq bekalne ino. Bekalne, kepengne, selapuqne wah bueq. Hanya sekedar si beduene ino apa? Ember. Ember. Enggaqne ino hartane. Jadi zaman laeq ino kan ember ini harta ini. Enggaqne beduene ember. Digade ember ini kah. Saya pinjam dulu uangnya, ini jaminan ember jadi jaminan. Nangke mele kita tepeq jadi jaminan ember. Ha? Ember jadi jaminan. Laguq zaman laeq ino ember ini berharga dia. Jadi, cara menuntut ilmu ini, de langsung baca kitab ino, atau de dateng leq pengajian, atau de beketuan. Ya. قال الشاطبي. Al-Imam Syatibi. Al-Imam Syatibi ini hidup di abad kelima. Nangke ini kan 1400. Berarti sekitar 900 tahun yang lalu ini, Al-Imam Syatibi ini. Apa kata Al-Imam Syatibi? أما إذا كان هذا المتبع ناظرا في العلم ومتبصرا فيما يلقى إليه كأهل العلم في زماننا. Adapun orang yang mengikuti kebenaran ini. Dia mempunyai ilmu, ya, punya keahlian dalam ilmu seperti orang-orang di zaman kita ini. Maksudnya zaman Al-Imam Syatibi 900 tahun yang lalu. Ya. فإن توصله إلى الحق سهل. Ha. Untuk mencapai kebenaran itu mudah. Ini 900 tahun yang lalu, di zaman Al-Imam Syatibi. Dia mengatakan, di zaman kita ini, untuk mencari kebenaran ini mudah, apalagi kenangka. Ini 900 tahun yang lalu. Ya, leq zaman ini ndeq naraq istilah HP, ndeq naraq istilah fotokopi, ndeq naraq istilah apa-apa. Tapi dia mengatakan mudah menuntut ilmu. Maksudnya, mun tebandingang zamanne ie kance zamanne Al-Imam Ahmad, jauh lebih mudah zamannya Al-Imam Syatibi ini. Ngerti dah ini? Ha, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu ini rahmati Allah, kemudahan ini nikmah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmah ini, kemudahan ini. Nangka bapak-bapak dan ibu-ibu ini rahmati Allah, misalnya, araq kitab baru tono leq Arab Saudi, leq Madinah misalnya. Ya, Syekh Fulan, Syekh Fulan telah mengarang kitab baru. Tentunya kitab ini ndeq mungkin gen araq tine leq Lombok, tapi bisa kita mendapatkannya lewat apa? Lewat HP ini. Kitab baru ini. Ya, jadi ini kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita akan ditanya nanti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang kemudahan ini. Jadi, ida jemaah teketoan ida, ke pire kitab tauhid leq balenda? Ha, pire kitab tauhid leq balenda? Ha. Bukan pembagian tauhid, pire kitab tauhid leq balenda? Pire lueqne? Ya. Nah, kan la ilaha illallah. Jadi bapak-bapak, kenoqne jemaah desi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulkas bedoe ide kulkas. Ya, motor bedoe ide motor. Tambah bedoe ide tambah. Kemudian HP bedoe ide HP. Masa kitab tauhid ndeq ide bedoe? Mbe kire-kire lebih mahal? Kitab tauhid atau HP no? HP lebih mahal. Kitab tauhid ino paling 30 ajine atau 35 atau 40 ajine. Ya, laguq berat de beli kitab tauhid. Padahal isine kitab tauhid ino adalah keselamatan manusia di dunia dan di akhirat. Ya, nangka mun te ndeq ngenal tauhid, ini kita selamat tono leq akhirat. Ndeq ini selamat. Supaya kita selamat harus kita mengenal tauhid. Nah, tauhid ino ada kitabnya. Ya, ndeq temele beli kitab tauhid padahal mampu. Masa ndeq de mampu nyugulang kepeng 35? Ha? Ulaq kita jual balenda. Adeq de mauq beli kitab tauhid? Tidak. Ya, dengan laeq ulaq ne jual balene adeq ne mauq beli kitab. Bahkan atep balene digadekan supaya mendapatkan beli kitab. Nangke ini sekitar 35 atau 50 ajine. Laguq ndeq de mele beli ya. Kenapa kirene coba-coba? Alasanne apa ini coba? Ha? Ndeq de tao baca ya? Alhamdulillah. Jadi jelas penyakit neke ndeq de tao baca ya. Ino alasan de. Jari, apabila ndeq de tao baca ya, kan wah perlu kita jelaskan dia bertanya kepada orang yang tahu ino. Ustaz, ke apa ke maksudnya kitab ini? Coba de baca yang itu julu. Ya, bacakan kita. Adeq de tahu apa maksudnya kitab ini? Sudah saya beli kitab ini, ya, ajine 40 kitab ini, kitab tauhid, orang kada dengan ini. Coba bacakan saya dulu. Jadi ndeq naraq alasan de di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham ide ini atau ndeq faham? Ha. Jadi, Al-Imam Asy-Syatibi mengatakan, di zaman ino, di zamannya Al-Imam Asy-Syatibi, kebenaran ini sudah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 900 tahun yang lalu, Al-Imam Asy-Syatibi mengatakan, kebenaran ini telah dimudahkan oleh Allah. Apalagi nengke ini. Ya. Qala Syaukani, "Fal wuqufu 'alal haqqi." Nah, Imam Syaukani. Al-Imam Syaukani mengatakan, "Fal wuqufu 'alal haqqi wal ittila'i 'ala ma syara'ahu Allahu li 'ibadihi." Perhatikan ini, Bapak-bapak. Al-wuqufu 'alal haqq, mencari kebenaran. Wal ittila'u 'ala ma syara'ahu Allahu li 'ibadihi. Dan untuk mengetahui apa yang Allah syariatkan untuk hamba-hambanya. Ya, ini deduaqne wajib ide mete ya dan wajib ide pelajarin ya. Kebenaran wajib ide mete ya. Harus dicari. Seandainya wah ide mete kebenaran, berusaha ide mete kebenaran, tono tene aning de beketuan, sampai de mate, ndeq de man naoq ya kebenaran ino, maka araq alasan do, "Oh ya Allah, sudah saya nyari kebenaran, sudah saya nanya, tapi ajal saya duluan datang." Ya. Kemudian, wal ittila', dan mengetahui apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala syariatkan untuk hamba-hambanya, ini wajib. Ya. Tetaoq ngumbe cara tesalat, salat siq kenaq, puasa siq kenaq, salat wajib, puasa wajib, zakat wajib, haji wajib, akidah ini wajib. Selapuqne rukun Islam ini adalah wajib. Mempelajarinya ini adalah wajib. Faham itu ini? Hah? Qad sahhalahu Allahu 'alal mutaakhirin. Ha, ini telah dimudahkan oleh Allah. Mencari kebenaran, mengetahui kebenaran, ino sudah dimudahkan oleh Allah. Ya. Gampang gati kebenaran ini. Laguq ide ini, ide pada males. Ya, ide pada males ini. Dan orang yang tidak belajar agamanya ino adalah dosa besar. Ya, ngumbe ke beleq dosa nde jemaq, seandainya mate ide sendeq mandeng faham tentang tauhidur rububiyah. Ndeq deman faham tentang tauhidul uluhiyah. Ndeq deman faham tentang tauhidul asma was sifat. Coba tentang tiga macam tauhid ini, pire lueq kitab-kitab siq karang oleh para ulama? Ribuan kitab. Ndaq de baca ribuan kitab. Dua telu kitab ino cukup ah ino. Ya, kalau kita ingin mendalam, ada ribuan kitab para ulama tentang macam-macam tauhid ini. Laguq kah, la ilaha illallah. Selapuq araq leq balende hanya kitab tauhid ndeq naraq. Kah. Salaq carande ini atau ide kenaq ini? Ha? Salaq ide ini atau ide kenaq ini carande ini? Salaq. Mun tesalaq ini, maka harus apa? Teperiri diriq te, ndaq tesalaq terus seumur hidup te gen tesalaq, harus kita memperbaiki diri. Ya. Qad sahhalahu Allahu 'alal mutaakhirin, telah dimudahkan oleh Allah bagi orang belakangan ini. Wa yassarahu 'ala wajhin la yahtajuna fihi minal 'inayati wat ta'ab illa ba'da ma kana yahtajuhu min qablihim. Ha, di zaman sekarang ini, kata Al-Imam Asy-Syaukani, ya, orang yang menuntut ilmu, la yahtajuna minal 'inayati wat ta'ab. Mereka tidak perlu lelah-lelah maraq dengan si laeq ino. Gampang ini. Ya, kira-kira mun ndaq de bede motor, ngojek ide. Leq kantine sampai bageq nyake, pire ino? Pire upaqne? 10.000 ketok-ketik ino apa sekali jalan? Ha? Sekali jalan ino. Ya, sekali jalan 10, bolak-balik 20.000. Laguq coba de pikirang, pire ilmu mauq de? Pire pahala mauq de? Ya, yang 20.000 ini dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selekin de ikhlas, selekin de lueq gina sadiq ide siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ino masalah kepeng. Belum lagi masalah ilmu si mauq de. Ya. Belum lagi masalah jalan. Ya. Bekepire lueq pahala mauq de? Coba. 20.000 ide nyugulang. 20.000 ini dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ide lekaq, ya, Ida lekaq leq kantine sampai banyak nyaka, ino pahala baru. Kemudian ida tokol tun leq masjid, pahala baru. Mendengarkan ilmu, pahala baru. Ngerti ida, pahala baru. Mengamalkan, pahala baru. Kemudian disampaikan kepada orang lain, ajar de seninaq de. Ya, mungkin ndeq de mampu kancen de due 40.000 ini, sehingga ida mesaq-mesaq de doang apa? Ngaji. Uleq de ino ajar de seninaq de, ngene mauq te pengajian. Ya, pengajian si oneq no ngene ongkatne. Diajarkan kita tauhid. Ajar de seninaq de. Ngumbe ke lueq pahala mauq de ino coba. Ya, laguq kan de males selalu. Nah, ini jadi apa-apa ongkat nyampeang tipaq ida, mun ndeq deman nyedi penyakit ini, ndeq negin tame apa pengajian-pengajian ini. Paling tini doang taoq tame sugul nyedi malik pengajian ini. Ya, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu ini yang dirahmati Allah, ini kereng tesampeang tipaq ida. Jadi kan temales selalu mengaji, padahal pengajian ini kemaslahatan te di dunia dan di akhirat. Karena atente ini ya teselimutin, apa sih teselimutin? Tesimbutin ya, tertutup. Apa sih nyimbutin ya? Pertama, hawa nafsunya, kesenangan-kesenangan atene, kemeleq ate. Kedua adalah syaitan. Jadi apabila dua simbut ini ndeq neman nyedi, maka gen de tetep maraq ini. Sampai de mate gen de tetep maraq ini. Apabila ndeq deman nyedi ia dua simbut ini, mampu ida nyedi ia atau tidak mampu? Mampu. Gampang ida nyedi ia. Berjuang, sabar. Ya ndaq de denger ye syaitan ino. Maka insya Allah dua penutup ini, dua simbut ini akan terlepas. Laguq mun tetep simbut ini nutup atende, sai-sai nasihatin ida, timaqne turun malaikat ino nasihatin ida, tidak akan mempan. Ya, mbe-mbe aning de ngaji, sai-sai aning de ngaji. Apabila ini tidak dihilangkan, maka tidak mungkin ilmu ini akan bermanfaat. Jelas? Baik. ولكن مع الأسف، هذه الأسباب الميسرة لطلب الحق. Akan tetapi, sangat disayangkan. Sangat disayangkan. Bahasante apa ini sangat disayangkan? Ah? Iya, tunaq gati ini. Ya. Ini kemudahan-kemudahan siq lekan Allah ini tidak kita manfaatkan. Tunaq gati ini. Ya. Kan sebab-sebab ite mauq ilmu ino, pertama, mata, telinga, hati, otak. Ya, ino sebab-sebab kita mendapatkan ilmu. Laguq tidak dimanfaatkan ini dah. Ndeq de kadu ye belajar. Kemudian kemudahan-kemudahan yang lain, HP, kitab, polpen, buku, araq ustad-ustad, ini selapuqne kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak juga dimanfaatkan. Ke. Mun wah ngeno, tekumbeq ye kire-kire ini ke. Ha? Luar biasa kemudahan-kemudahan saq araq ini siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata tekadung kitab, ya anu gini, kitab ini. Telinga tekadu ya apa? Mendengar. Kemudian lisan, mulut tekadu ya membaca. Hati tekadu ya memahami. Ini selapuqne adalah apa? Alat-alat untuk mendapatkan hidayah, mendapatkan ilmu, tapi tidak dimanfaatkan. Kemudian romboqne malik ite siq Allah, araq HP ente, araq buku ente, araq polpen, araq ini, araq ini, selapuqne araq. Laguq maraq si oneq ino, dua simbut ini mun ndeq neman nyedi, tidak bisa kita akan maju. Faham ije ini? Ha, kira-kira sanggup de lelah nuntut ilmu? Selapuqne pade kena sanggup. Laguq buktine mana buktine? La ilaha illallah. Taib. Jadi kata Syekh di sini, akan tetapi sangat disayangkan, tunaq gati bapak-bapak dan ibu-ibu dirahmati Allah. Ya, alat-alat siq sadeq ini siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, قد جلبت الكسل لكثير من الناس. Ha, telah membuat banyak manusia menjadi males. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala sadeqne ite nikmat, kenikmatan ini lueq, kenikmatan ini. Laguq ternyata apa? Ternyata kenikmatan yang banyak ini tidak disyukuri, justru males ite jari ini nengke ini. Coba kita ke bapak-bapak. Nengke leq zaman ini selapuqne COD doang. Ya. Tempe dibeli, tik, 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 COD. Tahu dibeli, COD. Nasi goreng, COD. Akibatne apa? Akibatne ibu-ibu ino ndeq naraq pade mongkaq, ndeq tao miaq nasi goreng, ndeq tao piaq ya. Ya. Tesuruq miaq ini, ndeq tao miaq ini. Disuruq miaq ini, ndeq tao miaq ini. Kenapa? Karena selapuqne COD. Males ye mongkaq, males ye ngene, males ye ngene. Subhanallah. Ya, ini nikmat Allah membuat kebanyakan manusia menjadi malas. Jadi kata Syekh, قد جلبت الكسل لكثير من الناس. Nikmat Allah ini telah membuat banyak manusia menjadi malas. وفرطوا في طلب ما يوصلهم إلى الحق. Sehingga mereka lalai, tidak menuntut ilmu yang mengantar mereka kepada kebenaran. Ini نسأل الله السلامة والعافية. Laguq kah sok tuah nyampeang tipaq ida, jemaq ketuane ida siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoe de montor bagusne luar biasa, montor de no, kan ndeq de kadu ye nuntut ilmu. Apa engkah de jemaq kira-kira? Ha? La ilaha illallah. Ha. قال العلامة محمد البشير الإبراهيمي. Al-Allamah Muhammad Al-Bashir Al-Ibrahimi mengatakan, ورب تيسير جلب تعسير. Bisa jadi kemudahan-kemudahan yang Allah berikan kepada manusia membuatnya kesulitan mendapatkan kebenaran. Faham itu ini? Hah? Faham apa belum? Ha. Apa kata Al-Allamah Al-Ibrahimi? Dia mengatakan, رب تيسير, bisa jadi kemudahan-kemudahan yang Allah berikan kepada kita mendatangkan kesulitan-kesulitan. Faham itu? Ha. Jadi, ini kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ini kemudahan luar biasa. Luar biasa lueqne ilmu gin de mauq lekan HP nde ini. Laguq lueq dengan HP nde ini isine Facebook, WhatsApp, dan seterusnya. Baca ya Facebook ini berjam-jam de baca Facebook. Baca WhatsApp berjam-jam de baca WhatsApp. Akibatne malesne aning pengajian. Ya, males nuntut ilmu. Ya. Mun ne nuntut ilmu, ya tokol leq pengajian sambil ne baca apa? Baca Facebook. Taoq aran Facebook Abu Sayyaf? Bedoe de Facebook? La ilaha illallah, luar biasa Abu Sayyaf. Salah ini Abu Sayyaf. Dia bedoe Facebook berarti Abu Sayyaf. Dia gambar berarti Facebook ini. Ya. Nah, jadi ini kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebabkan manusia kesulitan untuk mendapatkan kebenaran. Jadi, kemudahan ini menjadi penghalang mendapatkan kebenaran. نسأل الله السلامة والعافية. Ya. Kemudian, فإن هذا التيسير رمى العقول بالكسل والأيدي بالشلل. Kemudahan-kemudahan yang Allah telah berikan kepada kita telah menjadikan manusia ini رمى العقول بالكسل, membuat akal manusia malas. Ya, coba bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, dengan belajar laeq ino, ulaq ya mete kitab dalam perpustakaan. Abu Sayyaf taoq aran perpustakaan? Nah, ha, ndeq tao aran perpustakaan. Ha? Perpustakaan ini artinya apa istilahnya kalau kita bahasa, bale kitab ke? Balene kitab aran perpustakaan. Ya. Apa? Kita kira pas itu? Balene kitab. Gudang. Gudang kitab. Balene kitab atau gudang kitab? Ya. Jadi, mun temeta laeq terjemahan hadis atau terjemahan ayat, ulaq ite gelidong leq perpustakaan ini mete ite untuk mencari. Nengke ini kanak-kanak nengke males ya. Males ya ning perpustakaan sehingga lueq kitab bedoe teno leq pondok araq perpustakaan. Laguq ndeq araq kanak-kanak ini wah tame leq perpustakaan. Kenapa? Karena akibat araq HP ini. Nengke ayat sekian, ayat sekian, karing tik, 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 sugul langsung terjemahannya. Tafsirannya langsung tersugul. Hadis ini, hadis ini, sekedar nesebut ya hadis ini, satu dua kata, langsung nesugul hadis ini, serta rawinya, serta artinya dan terjemahannya selapuqne pada lengkap. Nah, jadi kenikmatan dari Allah ini membuat banyak manusia menjadi males. Males ne belajar, males ne buka buku. Ndeq ne bedoe kitab. Ya, mun araq kepengne, ndeq ne mele beli kitab. Lebih demen beli apa? Bakso, cilok, macem-macem. La ilaha illallah. Atau beli apa? Pulsa. Ya. Kemudian mun wah beli pulsa, kalune manto bola kance batur-baturne. La ilaha illallah. Nas'alullah salam al afiyah. Jadi bapak-bapak, kira-kira mun ngene keadaante ini kita selamet jemaq tunu leq akhirat? Ha? Ya, ini kita selamet mun ngene keadaante leq akhirat ini, subhanallah. Dengan wah pada maju, dengan ini wah maju, ite masih tetokol tini. Ya, la haula wala quwwata illa billah kah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah Subhanahu wa taala tidak akan merubah keadaan suatu kaum sampai mereka merubah diri mereka. Mun ndeq mele berubah, beginte tetep maraq ini. Piran rubah ide siq Allah Subhanahu wa taala? Apabila ide wah mulai berubah, maka Allah tulungne ide. Laguq mun de tetep keadaan de maraq ini sampe jemaq, sampe suleqne, sampe de toaq, sampe de mate, gine maraq ini terus. Ya, hati-hati bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Ini masalah berat, ini masalah ilmu ini bukan masalah kecil. Coba kah, ayat pertama di dalam Al-Quran tentang apa ini? Ayat si pertama dalam Al-Quran tentang apa? Baca ini tentang apa? Masalah apa ini? Ilmu. Iqra. Bacalah. Baca berarti suruh ide nuntut ilmu ini. Ayat pertama, kata pertama dalam Al-Quran, "Iqra." Bacalah. Suruqne ide nuntut ilmu, laguq ndeq de nuntut ilmu. Selapuq de pada tao baca surah ini. Mungkin lueq batur-batur te siwaq hafal surah ini. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya. Selapuq te mungkin kebanyakan ite wah hafal surah ini. Ya. Laguq karena ite ndeq ngerti apa-apa, perintah Allah ini kita abaikan karena kita tidak mengerti. Iqra, suruqne ide belajar. Perintah ini apa bukan ini? Perintah. Nengke perintah ini mun ndeq de gaweq ya, dosa ide atau ndeq de dosa ini? Dosa. Dosa kecil apa dosa besar ini? Dosa besar ini. Sampai-sampai ayat si pertama, Iqra, perintah untuk menuntut ilmu ini. Ndeq de nuntut ilmu, rasaq de jemaq bapak-bapak ini wah. Sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Kemudian, واعتقاد صعوبة الحق وغموضه واشتباهه شبهة إبليسية شيطانية. Ha. Jadi, ini yang kedua. Mengira bahwa kebenaran itu adalah berat, sulit, tidak jelas, ini adalah syubhat syaitan ini. Ya. Ini tipu daya syaitan. Ya. Dibisikkan manusia no. Apa arti dibisikkan bahasa Sasakna? Peseqna si setan eno. Ye sekat ini ndaq ada pelajarin ya. Ya, ida wah toaq ini. Ya, da jaga be anak jari ida wah cukup wah ino. Ndaq ada belajar. Karena sekat, ida ndeq ada mungkin gen ngafal. Ndeq ada mungkin gen tao baca, kenoqna ida, si setan ini. Sehinggalah tetu ini. Wah, toaq ida ni, anak jari ida masih kodeq ini. Kah. Lalu ia belajar kah? Ida wah belajar ke anak-anakku angkatna. Ya, ia ngolo itu nele balena, mantu TV, mantu dan yang lain-lain sambil nengupi. La ilaha illallah. Ya. Jadi ini adalah syubhat syaitaniyah, bisikan-bisikan syaitan, wala haula wala quwwata illa billah. Liyasrifa bihan nas anin nadhari wa taharril haqq. Apa tujuanna syaitan membisikkan manusia maraq ino? Tujuanna adalah adeqna manusia ini tidak mencari kebenaran. Apabila manusia ino tidak mencari kebenaran, maka ginna tetep jahil jarina manusia ino. Akidahna ndeqna taoq ya, ngumbe carana beribadah ndeqna taoq, ngumbe carana berakhlak juga dia tidak tahu sampai na mate, sampai na tame neraka. Demennya syaitan ino, ino melena. Ya, melena kita ita hidup dalam kejahilan, mate dalam kejahilan, sehingga araq baturna tono jemaq leq neraka. Ino melena syaitan. Ya. Faham ida ini, bapak-bapak? Yakin ida bahwa ida tetipu si syaitan ini? Jadi ida tepolo-polo si syaitan ini. Ya. Kenoqna laguq kan da demen laloq tepolo-polo si syaitan. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Nangka manusia ino amun tindoq. Ya. Pas lagi rapat subuh, lagi tures, peneqna kentokna si syaitan ino. Tujuanna kenapa? Adeqna tindoq, adeqna maiq sina tindoq, burungna salat subuh. Ya, ino pegawean syaitan. Kemudian piaqangna ida, apa aranne ini? Gobangan aranne. Piaqangna gobang. Ya, kepang ino. Telu gobang ini piaqangna ida selapuq manusia. Ya araq buluna, ndeq araq buluna, ya gondrong, ya botak. Selapuq manusia tepiaqang ya gobang. Ya nina, ya mama, tepiaqang ya gobang telu. Kemudian gobang ini, apa aranne? Tekeneq-keneq ya. Pada maraq bebeaq ino adeqna maiq sina tindoq kan ulaq ada patok tombongna. Maiq sina tindoq bebeaq ino. Ya, tekumbe aranne bahasa ite? Ah, ya ino. Ino tepopok atau telede ya. Apa? Bedede. Ya, kenoqna tombongna sinaqna sampai maiq sina tindoq. Nah, ite ndah kenoqna ite. Gobang ino kenoqna, ya, maiq si tetindoq. Ya, begitu juga masalah ilmu ini. Ya, ida wah toaq, ida ka. Ino be durus ke anak jari ino durus ka. Ida wah toaq, ndeq da bau sida hafal ya ilmu ini. Ilmu ini ya lueq. Ya. Kemudian ida, mun da gin baca, wah ndeq, wah buiq kesempatan da gin belajar, wah ndaq wah belajar. Urus wah anak jari nda tono. Ngolo ya tono leq balena tidak jadi belajar. Ini selapuqna adalah syubhat iblisiyah ini. Syubhat iblis. Iblis epin pegawean ini. Tujuanna apa? Tujuanna adalah adeq da ngancin ia jemaq tono, adeq da barengin ia tono leq neraka. Lihat, ayuhal ikhwah, apa kata iblis apabila kumpul ia jemaq kance batur-baturna tono leq neraka? Ya. Kance batur-batur yang berhasil disesatkan oleh syaitan. Apa kata syaitan? Wa qala syaitanu lamma qudiyal amru, innallaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Wa ma kana liya 'alaikum min sultanin illa an da'autukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Kenoqna jemaq ceramah. Ini ceramah syaitan paling bener. Setan ini pembohong. Pembohong luar biasa setan ini. Laguq ini kenaq ye ongkatne setan ini. Apa ongkatne setan ini? وقال الشيطان لما قضي الأمر. Setan ini mengatakan, setelah manusia perkaranya diputuskan, ide tame neraka, ide tame neraka, ide tame sorga, diputuskan oleh setan. Ceramah ye leq setan. Setan ini ceramah ye leq julun sai, leq julun dengan si nurut-nurut ye no. Kan ndaq de termasuk penurut pengikut setan. Ya, ceramah ye leq julun pengikut-pengikutnya. Apa ongkatne? إن الله وعدكم وعد الحق. Sesungguhnya Allah telah menjanjikan kalian dan janji Allah itu janji benar. ووعدتكم فأخلفتكم. Adapun aku, aku janji kalian, namun aku langgar janjiku. Allah janjine ye kenaq, setan janjine ye salaq. Bukan salaq, langgarne janjine. Ya. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم. Saya tidak berkuasa, hanya saja saya ngajak kalian, saya bohong-bohongi kalian. فاستجبتم لي, kalian ikuti aku, tidak mau ikuti Allah. فلا تلوموني, jangan kalian salahkan saya. ولوموا أنفسكم, salahkan diri kalian. Ya, ini ceramah setan paling kenaq ini. Kan Allah taoq de ye kenaq janjine Allah ino ye kenaq. Tidak mungkin ne salaq janji Allah ino. Ya, tidak mungkin Allah gine langgar janjine. Ya, setan janjine ite. Laguq janji setan selapuqne ye bohong, ye nungkulang ino. Ndaq ke nuntut ilmu ide wah toaq ini urus anak jari nde ini urus. Nah, ini selapuqne adalah bisikan-bisikan setan. Apa kata setan? فلا تلوموني, jangan kalian salahkan aku, salahkan diri kalian. Ke ngumbe ke gedaq de jemaq tunu. Ya. Gedaq de luar biasa, gedaq de manusia ini. Kan kamu yang mengajak saya, kan. Degin jagur ya percuma degin jagur setan, ndeq araq dengan gin jagur tunu. La ilaha illallah. Jadi faham itu ini, Bapak-bapak? Ha, jadi kenapa manusia ini beralih dari kebenaran? Karena dia mengira bahwa kebenaran ini sulit, sekat. Ya. Kemudian yang kedua, ada orang-orang mengatakan untuk mendapatkan kebenaran ini harus begini, harus begini, harus ngene carante, harus ngene carante, sehingga semakin sulit jadinya. Kemudian ite ini selapuqte ini, atente ini, ie tesimbutin. Apa si nyimbutinnya? Hawa nafsu dan syaitan. Ya, sehingga untuk menuntut ilmu sekat temele nuntut ilmu. Kenapa? Karena syaitan ini dibisikkan kita selalu ini. Araq dengan gine nuntut ilmu, datang pelangganne. Pire ajine ini nengke, pire ajine ini burong ne nuntut ilmu. Beruq ne berangkat, wah ne wudu, gine berangkat, araq dengan nelpon lah, ada orang nyari ini, nyari ini, burong ne berangkat ngaji, petene baturne ini. Ya. Wah ne tokol tunu leq pengajian, wah tokol ne tunu leq masjid. Ni ada orang mau nyetor ini, araq dengan gin bayar utangne ketiq semendaq, sugul dia. Burong ne ngaji. Gara-gara araq dengan gin nyetor. Ya, jari ino selapuqne penghalang-penghalang manusia untuk mendapatkan ilmu. Fahami de ini. Ha. Kira-kira mele ke ide berjuang de nyediq selapuq si nutup atende ini? Beselapuq so kena mele, mele, mele. La ilaha illallah. Kah, ini saja yang bisa kita sampaikan pada sore hari ini. Semoga ini bermanfaat. وصلى الله على نبينا محمد. Adzan juluq kah?